King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting maina kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king mal mung arapan, kambe ning tula, at sayang makirake king banal mung dulang. Ya nasa. Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz, Arcel and Sangrila Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Alfredo Jr., John Alfred Kayanan, April Kayanan, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Kyle and Jacinco, Rolando and Catherine Sebastian, Neil Joshua Natividad, Irby and Ireland Claire Sikat, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, George and Pat Torres, Joseph and Mary Ace Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yang, Mitch and Alden, Joanne and Paul, Gabriel and AJ, Sarah and Daniel, Mien, Gail, MC Kyle, Maiko, Kevin, Star, Chiro, Eliza, Gavin, Grant, Chino, Prendy, Pauline, Mardy, Jean, Carlo, Daylin, Diane, Conrado, Asinta, Henry, Santiago, Nel, Arlene and Perdy Nuki, Benedict and Arlene Tua, Adiel, Bien, Alia, Bril Tua, Alvin David, Kerwin and Ana Marie Ducos, Anay Claire Ducos, Adriano and Christina David, Sara Vanessa Laksamana, David family, Narciso family, Payumo family, Mariano family, Ricardo Narciso Jr., George, Flora and Dave Tambalo, Michael and Nancy Tambalo, Ciciel and Shakira Tambalo, Arel, Aaron and Paula Sanchez, Arnold, Yvette and John Sales, Elida and Iris Sales, Bethan and Doc Sales, Krypton and Edna Sales, June, Wilma and Nasser Rey Sanchez, Louis, Joyce and Kian Bancolita, Christopher and Aisel Bansil, Pete, Seni, and Krisen Manlugon, Kay, James, Madonna, and Lucas Manlugon, Lester and Janice Manlugon, Daniel and Corinne de la Peña, Ailey, Ethan, and Estela de la Peña, Reina Ocampo, Diane Santiago, Cyril Payumo, Eliza Dizon, Jonah Kayanan, Rhea Lapira, Jelaine Rodriguez, Frances Manlutak, Daniel Manlutak, Mary Jamie Paulo, Richard Paulo, Mark Angelo Nirik, Claire Cassandra Maia, Mary Chloe Maia Santiago, Lourdes Lapira, Coronel family, Precious San Santiago, Elisa and Ernesto Canlas, Edna Santiago, Edwin and Maricar Santiago, Romano and Elsa Castro, Eric and Jessil Santiago, Johnny and Elvira Dumapit, Emmanuel Santiago, Ramir and Claire Rembulat, Christian and Caislin Gosum, Joseph Santiago, MTC Pampanga, Aurora and Andre William Cinco, Antoinette Dear, Marion and Migs Tuason, Nisa Ocampo, Jolan Pineda, Angelita Angeles, Nicole, Niel and Nova Ocampo, and Ida Mendoza. Para king malaguang kapaldanan ding makatuki, Estrelita Soriano, Wenceslao Cañonero, Priscilla Aguilar, Marcel Cuenco, Orit Obstain, Leonelo Wenceslay, Jordana, Kate Villa, Joseph Gosum, Enedina Between, Apung Usta Guanlao, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Bart Lim, Beata Cañonero, Benedita Amante, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gosum, Joy Espino, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Zita David, Martha Sevilla, Lai Salas, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Telma Rodriguez, Tom Laksamana, Bonifacio Malig, Amado Ramos, Antonio and Carmelita Beltran, Florencio Lozano, Lota Salenga, Ernesto Mendoza, Jobert Gosum, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Richie Rivera, Edgar Garcia, Ricky Lusung, Jansen Paul and John Patrick Pasion, Frederick and Jen Castro, Leo and Chris Sichering, Raymond Cabalya, George Inco, Maxine Cabalya, Romy Mendoza, Justin Francisco, Romeo David, Arsenia Inco, Josie Inco, Cherry Cruz, Maria Layug, Clarita Gosum, Antonia Roque, Rosario Santos, Angelina Nicolas, Francis Kembao, Minerva and Jomar Kembao, Marina Osorio, Lucia Flores, Eji Tantenco, Romeo and Nenita Cruz, Uno Francisco Cruz, Erin Remedios Venus, Yoli Tayag, Francisco Domingo Jr., Lourdes Ocampo, Cheryl Regala, Cindy Cunanan, Lydia Giao, Roel Maglalang, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Restituto Carlos, Ising Romero, Fernando Bong Danganan, Sielner Songco, Vicente and Juanita Regala, Carmelito Mariano, Billie Jean Pineda, Jenna Dimaun, Alex and Dan Dabu, Maria Leonora Bustos, Imelda Guevara, Ernesto, Lisa, Mark, Jim, Gian Angeles, Avery Claire Montgomery, Ernesto, Lisa, Mark, Jim, Gian Angeles, Nancy Tapawan, Sonia Gutierrez, Luciano Canlas, Mark Renzo Canlas, Father Dito Gueco, Bea Marie Sunglao, Stephanie Layug, Romel Bansil and family, Lori Del Mundo, Cristina Lumanog, Seng Santiago. At para pu karing kapayapan ding kaladua ra ri Rey, Perlita, Fortunato, Virginia, Pablo, Bernabelia, Wilfredo, Salvador, Beatriz, Abelardo, Belinda, Helen, Domingo, Roberto, Antonio, Asuncion, Leonardo, Paulina, Victor, Arnold, Miguel, Narciso, Iluminada, Salvador, Roberto, Antonio, Asuncion, Leonardo, Paulina, Victor, Arnold, Miguel, Abelardo, Maura, James, Ronald, Mensing, Isaias, Domingo, Dominga, Jose, Augusto, Camilla, Mateo, Beatriz, Alberto, Belen, Angel, Amparo, Melanio, Felicidad, Paulino, Patricia, Julio, Julia, Among Jose, Doctor Bienvenido, Loreta, Florentino, Antonio, Roberto, Rosita, Belen, Quintin Senior at Junior, Froilan, Antonieta, Eduardo, Medalia, Rene, Hamilcar, Flora, Melchor, Constancia, Leonila, Virgilio, Arnold, Rita, Rufino, Lucila, Antonio, Conrado, Teofila, Justin Angel, Albertini, Remedios, Greg, Freddy, Raimundo, Maxima, Francisco Senior, Tecla, Raimundo, Maxima, Francisco Senior, Eustaquio, Elena, Severino, Rebecca, Clemente, Sabina, Guillermo, Edelberto, Belen, Gregorio, Francisco, Mariano, Cristeta, Irineo, Luz, Roque, Macaria, Gervasio, Teodora, Constancia, Benedicto, Arsenio, Maria, Carolina, Maria, Policarpio, Moises, Maria, Ben Del Mundo, Alex, Arnold, Angelo, Felix, Rosa, Angelina, Generosa, Anita, Antonio, Maria, Teodulo, Cristina, Rita, Manuel, Jeronima, Rosalina, Abel Senior at Junior, Rosita, Volet, Susan, Dominga, Leonardo, Alejandro, Benedicto, Angel, Alfredo Senior, Maria, Catalino Senior, Renz, Rosalina, Ben, Pedro, Paula, Rico, Fulgencio, Bernardino, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Elena, Reynaldo, Ronel, Gonzalo, Maria, Roberto, Memerato, Benito, Filmer, Arsenia, Magdalena, Angelina, Ernesto, Gertrudes, Celedonia, Cesar, Rogelio, Oscar, Angel, Francisca, Precious Angel, Ruben, Jerome, Julian, Maria, Jose Senior, Isabel, Simeon, Laurina, Heidi, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Rolando, Angela, Among Jess, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco, Ignacio, Carlos, Feliciano, Modesta, Erlindo, Leonor, Fulgencio, Mark Angelo, Miguel, ampo i Juan. At ding sablang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na detang alang makaganaka karela. Tahimik tamu pu anting pamagsadya king pamidaun king banal a misa. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, sinubli yang mebie ing Ginu. Anya pu king pusu tamu pasalamatan taya at purian ing Ginung Dios, ipasyag tamu ing kekatamung kasalpantayanan king kayang pangaDios, king kekatamung Talapagligtas, at pasalamatan taya ing Ginu kapamilatan na ning pamanyubli nang mebie, inatbus na katamu at pepatawaran karing dakal tamung kasalanan. Tahimik taya pu saguling pasalamatan ing Dios a malugud kekatamu ngan. Ginung Jesus, sinubling mebie Ginu, sablang puri't ligaya keka, uli ning kapatawaran a pigtagumpen mu para kekami. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, sinubling mebie Ginu, sablang puri't ligaya keka, uli ning bie a pakiabutan mu para kekami. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, sinubling mebie Ginu, sablang puri't ligaya keka, uli ning tula at kapanayan dela mu kekami. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Amen. Abe-abe tayu pu ngening purian ing Ginung Dios. In excelsis Deo, Gloria, Gloria, in excelsis Deo. In excelsis Deo, Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Excelsis Deo, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios ning bie at lugud, bustan mung dinan na keng katimawan ning Anak mung i Jesus at ing kekang Espiritu, ban makayatad keng kapanaligan at katuliran karing sablang makapadurut kekami, angga king ibangun mu kami ban makirake king kekang ligayang alang kapupusan. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat ding Apostol. Nganang migsalitang Pedro, balu yu itang mangangaragul a bage a mepalyari king mabilug a bansa ning Israel, megumpisa karin Galilea, kaybat na ning binyag a penaral nang Juan. Balu yu itang tungkul kang Jesus ning Nazaret. Nung makananu neng linanyan ning Dios king Espiritu Santo at king upaya. Uling ing Dios atyu keya, minta ya karing sablang lugal darapat mayap at pakayap karing sablang inalipnan na ning Diablo. Ngeni, aku ampon ding kayabe ku, testigu kami king sablang depat na king mabilug a bansa da reng Judio at keng Jerusalem mismu, angga king pinaku re king krus. Dapot king katlung aldo, pepasublan neng mie ning Dios at pepakit ne, e king mabilug a balen, nune karing mapilang testigung pinili nang makapauna ning Dios. Ngeni, ikami ring testigung deta. Kasulu mi ya king pamangan at king pamaninum kaybat nang sinubling mebie. Inutus na ing manaral kami king balen na at patutuanan karela ya ing tilduan na ning Dios, mukum karing sablang mabie at mete. Migsalita la tungkul keng Jesus ding sablang propeta. King ding sablang maniwala kang Jesus, tanggapan da king kapamilatan na ning lagyu na ing kapatawaran da ring karelang kasalanan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Iting aldo kewa na ning Ginu, tumula tamu't magsaya. Tumula tamu't magsaya. Iting aldo kewa na ning Ginu, tumula tamu't magsaya. Tumula tamu't magsaya. Pasalamat kayu king Ginu, uling mayap ya. Uling ing lunus na manatili kapilan man. Bustan yung sabian ning balen ning Israel, lunus na manatili kapilan man. Iting aldo kewa na ning Ginu, tumula tamu't magsaya. Tumula tamu't magsaya. Gamat nang wana ning Ginu, pepag ning upaya na. Gamat nang wana ning Ginu, miparangalan ya. E ku mate nune mie ku, at ipasiag ku la ding tapat ning Ginu. Iting aldo gewa na ning Ginu, tumula tamu't magsaya. Tumula tamu't magsaya. Ing batung sikwil da, linto yang pekamayulaga. Kaniti ing Ginu yang makirapat, makapagmula lang tatangalan. Iting aldo gewa na ning Ginu, tumula tamu't magsaya. Tumula tamu't magsaya. Iting aldo gewa na ning Ginu, tumula tamu't magsaya. Tumula tamu't magsaya. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Colosas. Kapatad, mipasubalyan na kayung mebie kayabe nang Kristo. Inya kailangan yu lang panintunan detang bage a atyu karin banua, nung nu ya karin i Kristo, at makalukluk ya king banda nang wanan ning Dios. Isipan yu lang parati ring bage a atyu karin banua, aliwa ring bage a atyu keti king yatu. Uling mete na kayu, at ing bie a ngeni atyu kekayu makapampan ya king Dios kang Kristo. Dapot king oras a mipakilala ya i Kristo, at ya ing bie yung tune, ikayu man, mipakilala kayung kayabe na, at akarake na king ligaya na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. I Kristo, migsakripisyu ne para king kekatang kaligtasan, magmasusi tang mitmung tula king Ginu. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. King abak a maranun na ning mumunang aldo ning paruminggu, kabang maralumdum pa, minta ya king kutkutan i Maria Magdalena. Ikit nang makalako ya ing batung takap ning kutkutan. Anya milayi ya at minta ya kang Simon Pedro at king aliwang alagad a pakamalan nang Jesus, ngana karela, "Kinua re king kutkutan ing Ginu, at e mi balu nung nu re dela." Inya linual ya i Pedro at itang aliwang alagad, at minta la king kutkutan. Milayi la, dapot itang aliwang alagad, milayi yang mabilis kesa kang Pedro, at minuna yang miras king kutkutan. Dinuku ya, at kilub ning kutkutan, ikit na ing telang pamburul a makabili karin. Dapot e ya linub. Kanita dinatang yang katuki na i Simon Pedro, at taglus-taglus yang linub king kutkutan, ikit nang makabili karin ing telang pamburul at ing panyung panakap king buntuk nang Jesus. Iti e makayabe king telang pamburul, nune makalilwa yang makatuklip king metung a lugal. Linub ya naman itang aliwang alagad a minunang dinatang, at ikit na at meniwala ya. E ra pa aintindian kanita ing sasabian na ning kasulatan, king kailangan yang subling mie i Jesus. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. So, ing Ginu, sinubli neng mebie, mabie ya ing Ginu, at manatili yang mabie king alang angga karing pusu tamu at kayabe na ning Ibpa. Purian taya pu ing Ginung Jesus, kapamilatan na ning palakpak da pu reng bingi ampong pipi, tas tala ring gamat tamu, kaybat nga tamung makayan. Sige pu, palakpakan taya ing Ginu. Okay, aduang gamat. God bless. Okay, salamat pu, salamat pu. Bali pung ing pangasubling mebie ning Ginu, ing pekamaragul at pekaimportanteng kafiesta na at sentru na ning kekatamung kasalpantayanan. Ustu ya pu i Among Greg, anyang sinabi nang iti ing talagang Pasku ning pangasubling mie ning Ginu. Kadwa yang importante ing Paskung pangabait ning Ginu. Ini talaga ing importanteng kafiestan tamu. Nung e ya sinubling mebie ing Ginu, sasabian na pung San Pablo, mantun na kung aliwang bokasyon, e ta na maniwala, alang kwenta ing gagawan tamu. Pero uling sinubli yang mebie ing Ginu, mikapag-asa tamu at kapanayan na itamu man, itamung maniwala king Ginu, itamung malugud king Ginu, kamate tamu, subli tamu naman mie, kayabe na at kalupa na. Bali pu, anyang minunang panahun, deng Hudiu, deng minunang balayan na ning Ginung Dios, atin lang kafiestan, ing aus da, fiesta na ning pamaglagpus. Gaganakan da, makananu nung linigtas ning Ginung Dios, ibat king pangaalipin da king Israel, linagpus la king kasakitan nang disyertu, anggang muli la king balen pengaku na ning Dios. Anya ausan de pung fiesta na ning pamaglagpus. Gaganakan da makananu dang alampasan, alagpusan, makananu lang linipat, makananu lang linundag, ibat king kasakitan ning pangaalipin, papunta king bayung bie, king balen pengaku na ning Dios karela. Lumang tipan ya pu ita. Anyang bayung tipan ing Ginu tang Jesucristo, dininan neng bayung kabaldugan iting fiesta. Kapamilatan na ning kayang pamailasat kamatayan king krus, pepakit na, pwede tamu naman lumipat, lundag, ibat king kasakitan na ning bie at nanuman kapagsubukan daralanan tamu, papunta king bayung bie. Pamaglagpus ya naman. Ngeni pu, e ta na panayan potang mate tamu at subli tang mie, ali pu. Maski keng bie tamu ngeni kasalukuyan, mialiwa pung pamaglagpus ing daralanan tamu. Halimbawa, anyang malati tamu, malati ya ing yatu tamu, sarili mu ing isipan tamu. Linagpus tamu kaybat na nita, linundag tamu ibat king bie anak papunta king bieng mature tana. E na mu ing sariling isipan, nune pati na ring aliwang tau, pati familia tamu. Kaybat ibat keng bie a ita, bie bayung tau, bie dalaga, linipat tamu naman, linagpus tamu papunta king bieng ganakan la ring aliwa, at linub tamu king bie talasawa. At potang talasawa tamu, lumipat tamu rin. Ibat ketang bie talasawa, papunta, pamaglipat king bie biyudu or biyuda, potang lakwan na katamu ning asawa tamu. At bandang tauli, king bie biyudu o biyuda, lagpas tamu ibat king kasakitan na nita, king bieng pamanyubling mebie, kaya bie na ning Ginu. Dakal tamu pu daranasan makanyan king bie, lilipat tamu ibat king kasakitan, papunta king kanawan, kalupa na pu ngeni, magkasakit tamu, uli na ning COVID. E ta balu kapilan mayari ini, pero mamagasa tamu, akit tamu rin ing lumipat tamu ibat king pandemya, king bie malaya at masagana. Datang pu ita, maniwala tamu. Ngeni, makananu tang makalipat kening masakit a kabilian, papunta keng manawang kabilian? Makananu tang makalagpus, makananu tang lundag keng masakit a sitwasyun, papunta king bayung bie ning pangasubling mie? Simple mu pu. Lalawen tamu neng kai, ing e gana-ganang malilyari king bie tamu, kapamilatan na ning mata na ning lugud. Mata na ning lugud. Halimbawa pu, misabi ko ning palsintan mu, mikit kong alas 3 ning gatpanapun. Uling talagang malsinta ka, excited ka, akayabe me, alas 2 pa atyu na ka ketang pisabi yung lugar. Menaya kang metung oras, nakakasaya. Panga alas 3, alayu pa ing sweetheart mu. Menaya ka pa rin. Alas 4 na, e pa daratang ing sweetheart mu. Alas 5 na, alayu pa. Mag-aalas 6 na, anyang ni anino, alayu ing sweetheart mu. Mata na ning reason, mata na ning pamiisip-isipan mu, talagang reng babae, e da balu ing oras. Makona ku mu, bahala ne king bie na. Ita ing mata na ning pamiisip. Pero mata na ning lugud, sabian mu, anggang nanu ya pang oras datang ing sweetheart ku, panayan ke. Uling balu ku, datangan na ku. Ita ing mata na ning lugud. Neng kai pu kailangan tang isara ing mata tamu, ba tang talagang akit nanu ing sitwasyun tamu. Ngana pin pu keng Little Prince, sometimes it is through the heart that one sees clearly. Uling neng kai nanung importante, mas importante itang e na akakit ning mata. I Maria Magdalena, halimbawa, dintang ya king kutkutan, ikit na, mata na ning pamiisip, alayu ing Ginu. Mata na ning reason, sabian na, well, ala, mete ne ing Ginu, yari ne ing kwentu na, I'll just go on with my life, sige na, sumulung na ku mu. Pero ali, ikit ne, king mata na ning lugud. At sabi na ning mata na ning lugud kaya, minsan dinamput na naku king gabun ning Ginu, maniwala ku, pakit yang pasibayu kanaku, ba nakung damputan keng pangayalang kasalpantayanan. Mata na ning lugud ing pwede mung manakit kanita. I Pedro man, mila ya, minta ya king kutkutan. E ne ikit ing Ginu, mata na ning pamiisip-isipan na, "Oh, karine ku na king Ginu, lingad keng atlung beses, o nu mu ngan akit na ku, panyagapan na ku, baka suwatan na ku, taksyapu mu, ala kang kwenta kakaluguran, likuan mu ku, ala kang kwenta, makana." Pero ali, linawe ne king mata na ning lugud. At inisip na, kaluguran na ku ning Ginu. Potang mikit kami, kaluguran na ku pa rin. At tutu pin ing aranasan nang Pedro. Anyang mikit la ning Ginu, e ne man sinuwatan ning Ginu, e ne man sinabing ala kang kwenta ka, ali. Sabi na ning Ginu kaya, kapayapan keka, Pedro. Meging tutu ing panwala na king panlalawe na king mata na ning lugud. I Juan, ining paboritu nang alagad ning Ginu, mila ya, e ne na manikit. Pero balu na kaluguran ne ning Ginu, balu na e ne lakuan ning Ginu, balu na balikan ne pa ning Ginu. Ita ing akakit na. So, ala yang ikit. Na sabi ning Banal Kasulatan, uling ala yang ikit, meniwala ya anting sabi na ning Ginu. At bandang tauli, nyang mikit-ikit lang pasibayu, mipaltutu ing panwalan da, ing ikit da keng mata na ning lugud, na ing Ginu sinubli ya pin mebie. Nung lon ya pu ring kekatamung pengari, at nung gamitan ya mu ing mata na ning pamisip, mekadlawen da katamu, itamung anak tamu, siya pu ra ring anak ku, ala lang kwenta, mag-text lang mag-text, nandasan da reni, alang malyari kareni. Pati ing mata na ning pamisip. Pero e mata na ning pamisip ing gagamitan da. Lon da katamu ring pengari tamu, at akit de kekatamu ing tutuking magaling a doktor keti Pilipinas. Ing mayap a negosyante or mayap a mayor keti Betis, ing akakit ku karela. Mata na ning lugud ing lalawe kanita. Atin ku pung kakilalang mestra, bayu ya turu, arapan no reng estudyante na, kaybat duku ya pa karela. Duku ya pa mu. Minsan apansin ne ning principal, kitnan ne. "Ma'am," ngana, "o ba't duduku ka pa kareng estudyante mu? O ba't duduku ka pa karela, nang gagawan mu kanita?" Ngana, "Anak la rin." "Ay, ma'am," ngana ning mestra, "e ta balu, dating ing panahun, meting ku reng estudyante ku ngareni, maging presidente ne ning Pilipinas, maging presidente ne ning maragul a kumpanya, maging senador ne ning bansa tamu. Anya ngeni, kabang malati la, maski malati la, duduku na ku karela." Gagamitan ne, lalu na la king mata na ning lugud. Abanggit ku pu kekayu inyang milabas a Huwebes. Bandang tauli, potang mayari na ing eganagana, potang mapupus na ing eganagana, at lumumbage ing mitagan keti king yatu, nganang San Pablo. Kasalpantayanan, kapanayan, at lugud. At ing pekaimportante kareti, wa pin ing lugud. Magduda ta man, mawalan ta man kapanayan, ing mata na ning lugud, sabian na kekatamu, at patutu na kekatamu, mabie ya, at manatili yang mabie ing Ginu. Amen. Amen. Anyang malati ku, magtaka ku pu, o ba't i tatang ku, basta Domingo na ning pangasubling mie, potang matigtig ing kampana, anting pamipasyag na sinubli neng mebie ing Ginu, buri nang lundag kami. Lundag kami, ba ke kanung dagul. Tiyempuan mi itang pamanigtig ning kampana, at agnagnan keng lundag. Balaku makanyan ya kanita, ba keng Tomas. Pero ngeni pu, aliwa ing akakit ku. Atin yang kabaldugan, uling ing pangasubling mie, mengari tang lulundag. E pu pulai, e lalakad. Lulundag tamu. Ba tang alampasan ing masakit a kabilian, lulundag tamu papunta king manawa at alang anggang bie, kalupa na't kayabe na ning Ginu tang Jesucristo. Amen. Kaluguran kung kapatad, anyaduan na pu ning kekatamung Santa Iglesia kaniting Domingo ning pangasubling mie ning Ginu tang Jesucristo, ing ibayu tala at ipasyag minsan pa ding pengaku ning kekatamung pangabinyag. Kaniting kafiestan ning Paskuang pagmasusyan tamu ing kamatayan at pamanyubling mebie nang Kristo. King kamatayan na linupig na ing kamatayan tamu. King pamanyubli nang mebie, tinas na kekatamu ing metung a bayung bie. Uli na niti, babayu tala't papasyag ding pengaku ning sarili tang pangabinyag. Mangalati ta pa pu kanita, e ta balu nang milyari. Deng pengari tamu, deng tegawan tamu, ilang mekibat para kekatamu. Ngeni pung mangatua ta na at atin tang sariling isip, itamu ing mipasyag mitmung katutuan at katapatan karening makatuking kutang. Pakitas tala pu ring wanan tamung gamat, ala tang kandila, itapat tala keng pusu tamu. Kaluguran kung kapatad, sasakwil ye i Satanas. Opu, sasakwil ke. Sasakwil yu ing kayang sablang marok a dapat. Opu, sasakwil mi. Sasakwil yu ing kayang alang laman a pamanukso. Opu, sasakwil ku la. Sasalpantaya kayu king Dios Ibpang mayupaya, miglalang king eganagana. Opu, sasalpantaya ku. Sasalpantaya kayu kang Jesucristo, bugtung nang Anak ning Dios, mibait king Birhen Maria, mipaku king krus, mete at mikutkut, at sinubling mebie, at ngeni makalukluk dane nang wanan ning Dios Ibpa. Opu, sasalpantaya ku. At sasalpantaya kayu king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli nang mie ning katawan, at king bie alang angga. Opu, sasalpantaya ku. Iti ing kekatamung kasalpantayanan, matula tayang papasyag kang Kristo Jesus a Ginu tamu. Amen. Amen. Idaun tala king Dios ding sablang panalangin tamu, at nga tamung maus kaya, Ginu ning ligaya, pakiramdaman mu kami. Itangan pu. Ginu ning ligaya, pakiramdaman mu kami. Para king metung a bayung kayanakan king Santa Iglesia, ban ding talasalpantayan, munye lang lantaran a patutu king karelang kasalpantayanan king Dios ning bie at lugud, manalangin ta king Ginu. Ginu ning ligaya, pakiramdaman mu kami. Para king metung a bayung bie ning katuliran king kekatang yatu, ban ding alang siwal at misakwil, mibangun lang ibat kareng kutkutan ning pamipasakit, manalangin ta king Ginu. Ginu ning ligaya, pakiramdaman mu kami. Para king metung a bie ning kapanayan, para karing daralan kasakitan, ban akit dang pasibayu ing lingap ning Dios, king Jesus, dela na naman ing anti kaniting kaligaligan, at dakal la naman ding taung ating malasakit, manalangin ta king Ginu. Ginu ning ligaya, pakiramdaman mu kami. Para king bayung tiwala ring atyu king bingit ning kamatayan, at para kareng mabie kasalpantayanan ding magpaldas king kamatayan ning metung a kamaganak o kakaluguran a pakamalan, ban mitabnu lang pasibayu king bale ning Ibpa, manalangin ta king Ginu. Ginu ning ligaya, pakiramdaman mu kami. Yabe tala pu karing panalangin tamu ding kapatad tamung mag-birthday, i Francel Torno ampo i Ruben Rason. Para karing kapatad tamung masakit, i Celi Lanuza, Alistair Sunrise Ocampo, at para pu king kaladua nang Brother Ray Rivera. At para karing anak tamu, ding sabla tamung intensyon, tahimik talang idaun king Dios. O Dios a Ibpa mi, pakiramdaman mu kami at ing kekeng panalangin, uli na ning Anak mung sinubling mebie, na mabibie at magari, kamangga man king alang angga. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, kambe ning tula ning pamanyubling mebie, daraun mi ya keka iting sakripisyu a kapamilatan na mibait yang pasibayu at mipasiknangan ing kekang Santa Iglesia. Kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ya't luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, O Ibpa, Dios king alang angga, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pupurian da ka't lubus maragul a tula kaniting aldo ning Paskua, anyang i Kristu meging talapagligtas mi ya. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngaming ngan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasiag ing misteryu ning kasalpantayanan. Aleluya. Aleluya. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu, aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Atyu banua, sapan ya ing lagyu mu. Datang kekami ing pangahari mu, misaman ya ing lub mu. Keti sulip anti banua, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni, at ipatawad mu ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus, nune ikabus king marok. Ibpa mi, Ibpa mi, Ibpa mi. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panahun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Matula tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Happy Easter pu kekayu ngan. Happy Easter pu. Happy Easter. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Buri ku la mu pung kilalanan at pasalamatan tala ring sablang taung sinaup kekatamu, ban kanita maging makabaldugan ya ing milabas tamung malyaldo. E ku na pu kailangan banggitan lagyu tunggal-tunggal, pero e gana-gana pung sinaup para i-decorate ing pisamban, para linisan ing pisamban, manganang kurtina, e gana-gana pu, pati reng mig-serve, deng knights, deng maidens, deng mamasa, MDC, reng choir, ampo ring kekatamung media group, na ginusal ngan pu, ban kanita maging masanting ya, makabaldugan iting kekatamung milabas a malyaldo. Pasalamatan ku la naman pu retang memie ulam kanaku, retang minambag, ban kanita pu masaya, manawa tamu pung milabas ining mengalabasan, maka-lockdown tamu pu. So, kekayu ngan pu, dakal a dakal a salamat pu, ibat king kanakung pusu. At ing Ginung Dios, sinubling mebie, bendisyunan na ko pu sana at ing kekong familia. Kadua na pu nita, agkatan da ko ngan pu bukas, lalung-lalu na ring kekatamung kalalakihan keti Betis, king misang pasalamat alas 5:30 ning gatpanapun. Pasalamat tamu pu king kabiayan tamu, king binie nang kagiwan ning Apung Ginu, king bie tamu, karing familia tamu. Mitipun tamu pu ban pasalamat king Dios, alas 5:30 ning gatpanapun, lalung-lalu na pu reng sablang karpintero, reng anak karpintero, retang ating kilalang karpintero kekayu, miyabe-yabe tamu keti ban pasalamatan taya ing Ginu, king kapamilatan nang San Jose ampo i Santiago. Alas 5:30 pu ing gatpanapun, at ding ngang lalaking simba, agkatan ko pung magpolo barung or polo maputi. Dati tane pung kaugalian a ini, malugud tayu pung babalik, uling kekatamu ya mu pu Betis City. Keti mu Betis ing ating makanyan. So, malugud tayu pung babalik, at sana datang tamu pu, abe-abe tang simba, anding pasalamat king Ginung Dios, king bie tamu at kabiayan tamu. Welcome la naman pu ring babai, oneng keni la mu banda, reng lalaki keni la, reng babai keni la pu. Kaybat atin ditak salu-salu, kaybat na pu ning misang ita. So, deta mu pu, dakal pu salamat, tauling pamanaus pu, karetang ating pambutul, king kekatamung lumang apartment, king sementeryu, kailangan no pung ilako reng butul, ba ta neng pagawa itang lumang sementeryu. Deta mu pu, dakal a dakal pung salamat kekayu ngan. Asahan da ko pu bukas, alas 5:30 ning gatpanapun. Talakad ta pu, para king tauling panalangin. Pasalamatan taya mu naman pu ing kekatamung seminarista, i Regis David, king pamantabe na kekatamu. Te, i Regis, palakpakan taya pu, i Regis. At para pu karing familia tamu, para karing sabla tang intensyon, lalung-lalu na ring masakit, para karela ngan pu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristong sinubling mebie, pakaluluan mu kami. Ini pu ing simple tang assignment, kay kauli yu pu bale, agkat yu ring familia yung agnan-agnan kong lundag king awang. Ali, lundag pu, ban kanita, lundag tamu king panibayu at manawang pamibebe. Ita mu pu, salamat pu. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimu rin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu, dakal pu salamat kekayu ngan, mimingat ko pu potang muli kayu. Happy Easter pu kekatamu ngan. Happy Easter. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung ulaga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal. Ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.